vidi, McLaren, bravo majstore, bravo, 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 o, kakva zverka, brat. A? Prljavo. Ne mora se jebati na otvori. Ček. Žice, one su, moraju biti naša druga, evo. Stani da izvučemo ovo. Evo ga ovdje, stani gori ovdje. Unutra, stani. Wow. Čekaj da zovem, brate, bar da dođe. Brate, ovo gori još uvijek. Jel? Daj, kako se zove? You have a water? Sam jebeni motor krene. Daj. Kurac, nema šanse. Drži kočnicu. Navuci ovo. Čekaj. Navuci kod mene, stavi. Na to. Mane, brzi. Wow. Ako Massa, maneiro. Deu tempo ainda, né? Deu tempo, é isso mesmo, com Deus. What is going on? Let's go, man. Good, how are you? Not too bad. Just couldn't see your plate. Still can't really read. Oh, is it covered in mud? You're all mudded up at the back there. Oh buddy. man, I'm like literally going to the car wash right there. Yeah, no problem. You got your driver's license ownership? Yeah, you want to do everything? That's cool. Me as well, we got you here. I'll take it there. Insurance, registration. Everything's all good there, buddy? Yeah, it's in my bag. Is it all there? No, I'll grab it for you. Yeah, if you don't mind seeing it. Yeah. Where you coming from today? The trail. Off-roading? The trails, yeah. Trails, man? Yeah, okay. No, Yeah, we just wanted to make sure that you're all legit there. Like I said, we just couldn't see it, so. I've never been pulled over before, and then really? I got last night they got me, and then you guys got me again today. Oh, what did they pull you over for yesterday? My light was out. Oh. But yeah, I'm going to wash it, and I'm going to pick up a brand new one right now. One of those days, eh? Fair enough. When it rains, it pours. So you still on? Yep. Okay. Yeah, just up the street there.
Excellent. You take the helmet off too, man? Yeah, sure. Thanks, buddy. Not a problem. You probably don't have quite the long hair anymore. No, I know. It's been a while. Thanks, man. Sure. All right, we'll be right with you there, buddy. Not a problem. All good there, buddy. Here you go. Get you on your way. Yeah, not a problem. I'll try to. Appreciate that. Sorry, again, we said once you couldn't see it, then we just want to make sure. That, Yeah, no, it's all totally legit. fair. I just kind of spaced. No worries, man. Cool, thank Hope you. you enjoyed your ride today. Oh, I did. As you can see. I can see. Yeah, that's good. Year and a half I've had this bike. I've never actually been pulled over. Now I get pulled over twice in under 24 hours. Hadi. Şu an gördüğünüz gibi dayak yiyorum. Tamam, sakin ol. İyi misin? Ne oldu? İyi misin? Lan dur, hızlı gitmedim ya. Korktun mu? Saçmalama, öyle bir şey yok ya. O kadar mı korktun? Lan bir gazladım sadece ya. Şşt. Tamam, sakin ol. Suyumuz nerede? Dur. Tamam. Al bir su iç. Tamam. Al bir su iç. Tamam. Tamam. Tamam, sakin ol. Tamam. Sakin ol. Tamam. Tamam, bir şey yok. Sakin ol. Ne? Allah Allah. Bak, sana bir şey diyeyim mi? Bak, gerçekten basmadım. Yemin ederim basmadım. Sakin ol, sakin. Bassam bir şey olmaz, bassam. Ben zaten hiç hızlı gitmiyorum. Alakam yok. Hadi kaskı giy, gidiyoruz. Bakalım okula alacaklar mı? Kaçak seni. Bak, yemin ederim basmadım ya. Yemin ederim basmadım. Bir böyle gazı bir tuttum böyle. Bir kere çevirdim ya, bu. Şimdi sırada ne var biliyor musun? Tek teker. Hazır mısın? Bunun bir üstü o. Gel, bir şey olmaz, gel. Kaskını güzel bağla. Bakalım bizi okula alacaklar mı? Ama yani yemin ederim basmadım ya. Top. Valeu, Se quiser, é nóis, pô. É nóis, Samir. Valeu, tamo junto. Yeah, no problem, dude. Take it easy. Yeah. Yeah, I had to swerve around.